Apokalipsis, Kapitulo 10. Ti libro nagapo sa dilangit, ket kenan ni Juan. Uno, ket nakakita iti sabali ng anghel, nabigsa bumababa manipod langit, nabungon ti maysa nga ulep. Ket adday di ti bulalayaw, iti rabaw ti ulo na. Ket daydi rupa na, kasla iti init, ket dagiti saksaka na, kakasdala adigi nga apoy. Dos, ket adda iti mana ti maysa pagbasa na basit si bibistrad, ket impatay na ti sakana makanawan iti rabaw ti baybay, ket ti makatikid iti rabaw ti daga. Tres, ket nagpukaw iti dakkel at timek, kas iti panagungor ti maysa leon, ket idi nagpukaw dagiti pito a gurod nagunida. 4, ket idi dagiti pito a gurod nagunidan inakko magsurat, ket nangegko ti maysa timek a nagapu sa dilangit nagkuna, silwam dagiti banag a binalikas dagiti pito a gurod, ket tika isurat ida. 5, ket daydi anghel nakitak nagbatay iti baybay ken iti daga, intayeg na ti mana makanawan sa dilangit. 6, ket nagsapata gapu iti dayjay agbyag nga awan inggana, isuwa na marswa iti langit, ken dagop ti adda ken kuana, ken iti daga, ken dagop ti adda ken kuana, ken iti baybay, ken dagop ti adda ken kuana, tapno awanton ti pakataktakan. Siti, no diket kadagiti alaldaw, titibag ti naikapito ng anghel, inton pagunyen na titanggoyb na, isumuten ti panakatungpalto ti palimed ti Diyos, kas mayor norot iti naimbag damag, nga isu ipakamuna kadagiti adadipen na amamadto. 8, ket daydi timek nangegko nagapu sa dilangit, kinasaunak manen kinunana, magnaka alawom dayjay pagbasan nga das si bibistrad iti ima ti anghel nagbatay iti baybay ken iti daga. 9, ket imbasiligak iti anghel kinunak ken kuana, nga itden na kumakanyak daydi pagbasan basit, ket isu kinunana kanyak, alam ket kanem, ket papaitin nanto tityan mo, ngam itangiwat mo nasamit to akas dero. 10, ket inalak daydi pagbasa na basit iti ima daydi anghel, ket kinan ko, ket nasamit itingiwat ko akas ladero, ngam idinakan kon tityan ko nagpait. 11, ket kunkunada kanyak, masapul nga agibadto ka manen, may bapan dagiti adu nga ilili, ken pagpagarian, ken pagsasao, ken ar-ari. Apokalipsis, Kapitulo 10. Ti libro nagapo sa dilangit, ket kenan ni Juan. 1, ket nakakita kiti sabali nga anghel napigsa bumababa manipod langit, nabungon ti maysa nga ulep. Ket adda idi ti bulalayaw iti rabaw ti ulo na, ket daydi rupa na, kasla iti init, ket dagiti saksaka na, kakasdala adigi nga apoy. Ket adda iti imana ti maysa pagbasan na basit si bibistrad, ket impatay na ti sakana makanawan iti rabaw ti baybay, ket ti makatigid iti rabaw ti daga. Ket nagpukaw iti dakkel at timek, akas iti panagungor ti maysa leon, ket idi nagpukaw dagiti pito a gurod nagunida.
Kit idiad dagiti pitu agurod nagunidan inak ko maagsurat ket nanggeg ko ti maysa timeg an nagapu sa dilangit. Anak ko na silwam dagiti banag a binalikas dagiti pitu agurod ket di ka isurat ida. Ket daydi anghel a nakitak a nagbatay iti baybay ken iti daga intayag na ti mana a makanawan sa dilangit. Ket nagsapata gapu iti dayjay agbiag nga awan inggana. Isuwa na marswa iti langit ken dagop ti adda ken kuana. Ken iti daga ken dagop ti adda ken kuana. Ken iti baybay ken dagop ti adda ken kuana. Tapno awan ton ti pakataktakan. No diket kadagiti alaldaw titimek ti naikapito nga anghel. Inton pagunin na titangguyop na isumeten ti panakatungpal to ti palimed ti Diyos. Kas mayon nurot iti naimbag adamag. Nga iso ipakamuna kadagiti ad-adipen na mamadto. Ket daydi timeg a nanggeg ko a nagapu sa dilangit. Kinasaunak manin a kinunana. Magnaka alawong dayjay pagbasaan nga da si bibistrad itima ti anghel a nagbatay iti baybay ken iti daga. Ket immasidegak iti anghel a kinunak ken kuana nga itden na kuma kanyak daydi pagbasaan a basit. Ket isu kinunana kanyak alawom ket kanem ket papaityanan to ti tiyan mo. Ngem ita ngiwat mo nasam ito akas tiro. Ket inalak daydi pagbasan abasit iti ima daydi anghel ket kinnan ko. Ket nasamit iti tingiwat ko akas ladero. Ngem idi nakankon ti tiyan ko nagpait. Ket kunkunada kanyak masapul nga gipadto ka manen may papanda dagiti adu nga ilili ken pagpagarian ken pagsasao ken ar-ari. Mayulit a may basa ti 2 a bersikulo ingkana 7 a bersikulo. 2 ket adda iti mana ti maysa pagbasa na basit a si bibistrad ket impatay na ti sakana a makanawan iti rabaw ti baybay. Ket ti makatigit iti rabaw ti daga. Ket nagpukkaw iti dakkel at timek akas iti panagungor ti maysa leon. Ket idi a nagpukkaw dagiti pitu a gurod nagunida. 4 ket idi a dagiti pitu a gurod nagunidan inak ko magsurat ket nanggeg ko ti maysa timek a nagapu sa dilangit. Anak ko na siluam dagiti banag a binalikas dagiti pitu a gurod ket di kay surat ida. 5 ket daydi anghel a nakitak a nagbatay iti baybay ken iti daga intayag na ti imana a makanawan sa dilangit. 6 ket nagsapata gapu iti dayjay agbiag nga awan inggana. Isuwa na marswa iti langit ken dagop ti adda ken kuana ken iti daga ken dagop ti adda ken kuana ken iti baybay ken dagop ti adda ken kuana tapno awanton ti pakataktakan. 7 no diket kadagiti alaldaw titimek ti naikapito nga anghel. Inton pagunyen na titangguyop na isumeten ti panakatungpal to ti palimed ti Diyos. Kas mayon nurot iti naimbag a damag nga isu ipakamuna kadagiti ad-adipen na mamadto. Nalpas man itinak panaybasa iti daytoy Apokalipsis 10 ingana 11 a bersikulo. Ket agaman natin ka panagdingig kabsat ket numabilin paki-like ken subscribe mo daytoy nga channel ko tapno ti kasta ket updated ka don adan to man itinak i-upload. Ket agyaman na ti Diyos aywanan na tayo. Amen.